Ini Bang Repa ini. Mau kemana, Bang, itu, Bang? Biasa, syuting kita. Iya. Kayak Raffi Ahmad, ono. Assalamualaikum. Kita mau siap-siap nih acara ke Cipete. Ya. Peresmian Sanggar Al-Barkah Pahaman Cipete. Mudah-mudahan berkah, selamat, semuanya lancar. Nih, Nih. Ganteng ya. Mari kita sambut kedatangan anggota Dewan Perwakilan. Selamat datang Bang Farasandi di Sanggar Budaya Betawi Al-Barkah 05 Cipta Utara, Baru Jakarta Selatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Simpan sampan. Ketemu di Karya siapa di depan? Kamu sama rombongan dewan baru nyampe. Eh Bang, kalau makan kenari jangan itu sampai biji-bijinya. Kalau apa rombongan datang kemari, apa nih tujuannya? Makan sekuteng, Bang, di pasar Jumat, pulangnya kita mampir ke pasar Kemiri. Nah, terus? Saya datang dengan anggota dewan dengan hormat. Maksud hati menghadiri acara di mari. Oh begitu, Bang. Iya, Bang. Bang, udah kuping dari Tangerang kedipin mati dari menantu. Terus? Pasang kuping, Bang, biar terang nih. Ada dulu ayo punya Bang. Oh, jadi apa mau main jago-jagoan, Bang? Bukan main jago-jagoan, Bang. Eh Bang, sekali mancing ikan di pinggir kali. Cakep. Kalau bukan kita siapa lagi, Bang? Yang lestarin budaya Betawi. Tepuk tangannya apa? Nah. Tepuk tangannya semuanya. Kalau beli pete ke Ciawi, pulangnya kita mampir ke Cikini. Nah, terus? Apa kata Bang lestari budaya Betawi? Iya. Nyok, Bang, kita mulai dari sini. Nah, ayo. Yang mana, Bang, pintunya? Ini belum banyak tuh. Mana? Eh lah. Wah. Besar amat. Iya. Mana, Bang, ini contohnya, Bang? Ini Bang. Oh. Ada Bang Yakub, ada Mas Neo. Tuh. Itu cetak jago. Waduh, Bang. 7 kali 7 8 7 gunung habis semua. Nyampe. Pada malam. Abang punya, ayah juga punya, Bang. Nih, Mat Kumis sama Mat Tumpai. Ini Ya, ini anak ondel-ondel, Bang, di mana? 3 tahun di Kulon. Oh, belajar ilmu. Kekunci sekolah. Oh. Eh, Mat Tumpai. Lelap. Ada adik, ada yang bikin. Rambutnya dikit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo dulu, kamu. Waduh, jangan kata jagoan. Bang. Macan pula piting. Wah, ampun juga si Pete. Gak ngaji awal. Ya, lu bang lihat tangan itu kan. Ayo, hei, bang, apa bisa mobil barang nih? Sebelah anak ketongan, Bang, main burung perkutut, Bang. Biar kata lu datang sama rombongan nih, Bang. Gua gak bakalan takut, Bang. Ya juga tidak. Ulah macan. Ini di belakang doang ya. Kalau tahu buatnya tahu, atau tahu kalau kemana. Kalau pengen tahu aja orang nih, apa enggaknya itu mainan. Lu mau main mainan aja nih. Boleh, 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 boleh. Dulu, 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 dulu. Itu kan lu keluarin. Nanti dicontek. Nah itu, Jadi ya. Kayak ulangan umum. Contek. Emangnya? Lu keluarin seadanya. Seadanya keluarin. Jangan bikin malu tuan rumah. Turunin dikit, turunin dikit. Oh, maaf. Oh, pagi-pagi habis sarapan sama anak barang nih, Bang. Oh, oh, hati-hati, Bang. Oh, iya, oh, iya. Cetek begini dibawa. Kaki lu kepanjangan, ya kok. Bang, bang. Coba sebentar ya bang, bulannya ada ntar. Ada banyak. Pasar. Iya pasar banyak kan. Bang, bang. Kamu kayaknya lu yang lawan. Lawan mana? Mana tuh? Loh, kalanya buang. Yang lawan. Bang, Oh, lu tandingan gua. Lawan. Iya. Orang terus dikasih duit begitu jangan Berantem aja nih om. Wah, lawan. berantem berantem aja yang penting kalau ada. Kalau kagak ada duit, lu gua jeburin lu. Itu tambah kali tuh. Kalau berantem mau selfie. Lu lawan aku nih. Buset. Udah ada jangan pakai lama, lawan terus. Dia, lu, dipikir gua berani sama dia. Agak. Lawan terus, coba coba, bang. Gua iya. Ada yang menjurusan gayanya mah. Gua tentengnya Bang Sandi. Iya. Iya. Kagak cocok sama gua dia nih. Gua. Kagak cocok, kagak cocok. Si pemalu lawan saya. Gue lawan dia. Lawan dia. Jangan kalau begitu. Bang mari kita ke kampung sawah pulang kita menang lewatin kali kerupuk. Lu tenteng apa orang-orang sawah? Kabar yang aja tinggal pulang apa betul? Iya, kurang aja lu. Angin nama Ahmad kulit ayah hitam cengir air manis. Emang hobi lu tetap hari lu yang gua kejar. Lu kejar lagi gua. Gua kejar meret. Jadi kalau begitu. Bang cari bini yang hidungnya merah kalau begini gimana? Wat. Coba samanya belalang kupu-kupu. Keprok yang lawan yang kawan yang kita aduh. Kawan dia berhenti lagi. Lagi cari bola nih. Dibonceng doang berhenti. Bola nih. Orang kenceng bukannya minggir. Diam situ. Diam. Iya. Jadi kalau gitu nih. Nah, gitu. Hari ini pakai duit beneran. Berantemnya beneran. Ya, wah. Habisin jangan pakai lama orang aku. Ya, lu mari kalau. Terus ini. Lu mari kalau lu habisin jangan pakai lama. Lu jangan itu. Jangan ini. Itu mah usaha. Beda itu mah. Ini golok petir. Galak petir. Lu main golok. Gua jabanin. Bang golok gua golok jibat tuh gua asal jam tanggal tuh. Ini depan gua bang, lu. Gua cacang satu-satu. Oh, ada deh. Lu mau main golok lu berani. Masa gua main ayunan? Gua jabanin. Jangan kalau itu. Berapa banyak dipun bambu, sisi kulit berkawan kawan. Berapa banyak lu punya lampu mati menderita semua. Itu tidak ada yang menentukan kakinya. Lu kena kata lu kalau kena putus. Aku kena kaki lu buntung. Bagi pantat saya kalau jatuh. Lu belum sarapan kali. Jatuh aja. Iya. Bagaimana bang? Rasa-rasanya yang mau abang udah rontok semua di sini. Iya. Apa yang abang mau masuk? Oh, bukan abang ngomong kali ada duanya bang, apalagi abang udah bawa juragan muda, bang Bang Sandi. Abang mau sahal, di itu buat abang rombongan. Masuk bang. Alhamdulillah. Ayo, nih silakan bang. Musik, musik. Selamat datang kepada Bapak Sandi. Oh. Kepada Bapak Fatani. Dan mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Saya Betawi Al-Barkah dengan ini diresmikan. Bismillahirrahmanirrahim. Oleh Bapak Farisandi kepada Bapak Mari. Iya. Dua-duanya boleh. Boleh dokumentasinya? Ada sini, ada sini. Iya. Depan, ke depan. Agak rapat, agak rapat. Ini ujung kayaknya.